Nabo akari ba Tigania baria bakaraga mwankene jwa Meru na Isiolo ni boritie thirikari gukurukira abunge bao kwija na mpwi na kubathurana na arithi baria bakuuga ni baete kinyamara gikinene kiri mauturo jao. Ni kwithiritwe na nkuchanio iguru ria nkamira cia arithi kuma kaunti muturi kurithirua miundene yao, untu buria buretaga athara ya imera na kinya ikuu. Mwandiki wetu wa nteto kuma Tigania, Kelvin Kimathi, na atuthuranirite riboti iji. Ugwa bunene no bwitite na mbere kurumira akari ba Kai baria batindwa ndene cia Tiania mono ya Mwero Malia, Matabithi, Kiani kia Nkengecia, na ntura ingi iria ithiurungirite untu kuu nao mwankene wa kaunti ya Meru na kaunti ya Isiolo, kuumania nkamira ciambiritue kumwa wingi mono kauntine ya Meru kiutata na watho, na ciiri iringanaithwe na wagagia bwa ukaria ndwandene iji. Kiriro kietu i nkamira ciutuchumbura. Ya uni utuku iraire kwakwa thaa 4, na ciraumire kuo thaa 11 kwitite okia. Tutamama na ana, turere twimamitie nthi. Arume barari baili baria barari acio, na bakilitie bunduki, bareyire turailela undu ki kiongo ndailela ndirichene nkona baicunguka ngitine. Kou nontu bwa untu buka nkuromba thirikari, tafadhali twi tuthikirire, yaranirie na njirani baba Isiolo, nontu kwina atongoria kuo, na nkamira iriuma kuntu kwina atongoria. Ibaranirie, batwi twone thiri, tukwangaika impara, tukwangaikwa i nkamira. Ka antu bambiriria kuthama, miunda turangite, ende abakoyagia nyumba cia antu iria antu barenga. Uni bibi undiaria i kintu kimwe, ini ndengi icho ndauna ngithua rwoma uria ate gwita, nontu bwa ironda. Mbingine antu ba nkamira. Ndaringirwe rithathi imwe imwe 10, Murungu antethia ndare utalilika. Ndiraruka. Twathiata mburi, twikuthiata mburi, twae tucicokeria tauni. Na itwarwirire kuo twina KPR. Ka nkuria atiri, ka kwindi butai bakua borithi iri kuo, rithathi ikiringwa tauni ndene, burianite untu ikuurwa? Ni athigari wayanite rutha rwa kwiyira mburi? Ni thirikari iriku itauragia kiuria kiu? Uni indi ndi kionje. Na buni ati kinya kwethirwa ibae maabisa ba NPR ibakuua buru batitethia maitha bao, niuntu ibaili aki rwanda ruu rwonthe na arithi bao ba nkamira barija baibangite bwani. KPR bara tafadhali barutite ngui nene, lakini bo babi wa wachache. Sende antu baili ri, nuritirimana na antu baina bunduki ba nkamira banana kenda ri, ka bukwenda twite kwendia antu? Mpuru na Mutunga, ongelei antu KPR. Batwongela tukomba gwikabira, lakini ketha bututwongela ri, ni atia bugwita? Na riu ruu nontu karia karaya ruu kuringana nabo bakiamukana muyumbe o Tigania East Mpuru wa Buri, no West Daitari John Mutunga na inya ngavana wa Meru Thai Faith Kawira Mwangaza. Mheshimiwa ngavana, tutikuuga ati no mwanka withirwe wi ngavana utethagia rutere rumwe. Ilela Isiolo, mwanka ywa Meru na Isiolo. Ithui tukwangamikia na inya, na ithui twakuringiria nkura na wingi. Na ni bungithiria nkiuga na Kimiru, uwe Mpuru wa Buri na Mutunga, bukethira nkamira ikeya kuu ituthangikia u, ka nkubwira buru antu betu waita muntu uu ababaile ya kuringirwa kura ringi. Kou iromba rietu ki thirikari, atongoria bau twathurire thaa ii, ibaukire tafadhali. Beye batwikirue kiao, batwingire nkamira ciumare ati ati ketu, twangai kuimpara aki, tweterere Mwathani Murungu aturetere mbura. Turi aciari batwi, ri tukwirwa inya itwite tugaakire nkamira ndene na ararati, bara baukirire aa last time baraeta kwinga nkamira thaa ii tuti nabo. Ekuru ibatiirwe yatima, twana itutiirwe yatima, na utietalia twoyerwa. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Kelvin Kimathi.